Olemekezeka abwenzi ndi alongo, olemekezeka Amalawi anzanga, olemekezeka makamaka Mayi Mary Chilima. Ine dzina langa ndine Billy Banda. Dzina langa ndine Billy Banda kuno ku Blantyre. Ndakhala chete kwa nthawi yayitali ndipo sindimafuna kuti ndilankhule, ndimangomvetsera nkhani zonsezi. Ndimangomva anthu ambiri akamayankhula makamaka pa inquiry komanso ma comments osiyanasiyana amene anthu ambiri amakhala akuyankhula. When I was in Lilongwe kwa Njewa, where I often reside at certain point, nthawi zambiri ndimakhalako, koma primarily ndimakhala kuno ku Blantyre. Chomwe ndimafuna ndinene, amayi ndi abambo, abwenzi ndi alongo, Amalawi anzanga, kuno ku Blantyre, kuchigwa, ku Lower Shire, kaya muli ku Salima, kaya muli ku Mangochi, kaya muli ku Dedza, kaya muli ku Mwanza, kaya muli ku Ntcheu kumene malemu Biyeni anagona, kaya muli kumpoto, kaya muli ku Mchinji, Nkhotakota, Nkhata Bay, where the late Saulos Klaus Chilima's best friend comes from or was buried. Ineyo Billy Banda ndikufuna moona mtima, amayi ndi abambo. I never wanted to say anything much, koma ndimafunitsitsa ndigwirizane kwathunthu ndi zomwe anthu ambiri pa social media akuyankhula kuti mwazi wa munthu, mwazi wa munthu pangavute maka tinganene kuti whether we like it or not, but the life of the late SKC's life is far more important, and we all need to give a reflection ya moyo wa munthu, makamaka the late SKC's wife. She is quiet. She has not made any comment. She is not, she rarely make no comment. Chifukwa chaichi ine ndimafunitsitsa ndilankhule mogwirizana ndi Amalawi ambiri, kutanthauza kuti Amalawi anzanga, tiyeni tikhale chete, tiyeni tikhale chete, tisalankhule zinthu mongofuna kudzizimbaitsa, kuphiphilitsa chilungamo. Justice will never be justified without speaking the truth. Justice will never be justified without Speaking the truth. Tsinde la pamene panagona malemu SKC ndi abale ndi alongo onse, ngati sitikubwera poyera ndi kufotokoza chilungamo, Mulungu adzatitsutsa ndithu. Mzimu wa munthu ndi woopsa, mzimu wa munthu ndi woopsa ndithu. Ndipo amayi ndi abambo, abwenzi ndi alongo, tiyeni titeteze moyo wa munthu. Let us speak the truth. Tisamayankhule zinthu zomwe chilungamo sitikuchidziwa kapena tikuphiphiritsa chilungamo. Ine ndikumati ndikakhala ndikamaganizira za moyo of my wonderful late comrade, the late SKC, Saulos Klaus Chilima, mzimu wake uuse mumtendere. May his soul rest in everlasting peace. Mayi wanga malemu, mkazi wa malemu SKC, mayi Saulos Klaus Chilima, mayi wanga, ndili nanu, ndili nanu, ndili nanu, and I will forever be with you. Mpaka kalekale ndidzakhala mbali yanu. Chilungamo nchofunika, chilungamo ndi chofunika. Momwe walankhulira a comrade apapa and some other few colleagues or kapena many, many, many other colleagues and comrades, ena akufuna kunena chilungamo kuphiphiritsa, ena akupondereza chilungamo, ena akufuna kuti adyererepo, alemererepo, adzikundikire, o ena akufuna kupondereza chilungamo. Chinthu chimodzi chimene ine Billy Banda ndakhala ndikunena kuti let us all stand for as a citizens for the interests of this country is to defend defensively the Constitution of the Republic of Malawi, kuteteza dziko lathu, constitution ya dziko la Malawi. Koma zimene anthu ambiri tikupanga ndikufuna kuti tidzikundikire, tipange zinthu zomwe mulibemo choona chenicheni, koma tingofuna kudyerera madyera mphotho. Some of the few individuals here alankhula ndithu moonetsa kuti akufuna kuteteza dziko la Malawi, akufuna kuonetsa kuti akuliuza dziko moona mtima. Ndauza Amalawi anzanga kuti kumeneko ndiye kukhala. Tiyeni tigwirane manja kuteteza dziko lathu, osati kudzikundikira kapena kudzisangalatsa wekha, no. Olemekezeka mayi wanga, mayi Saulos Klaus Chilima's wife, Mary, ine ndine Billy Banda. I will stand with you and have always been standing with the truth and always been standing with people who believed in justice. Justice will justify the judges. Ndipo ine ndikutha kuona kuti mayi wanga mumalankhula mochepa mawu, simumalankhula zambiri. You rarely speak the truth. I mean, you rarely speak few words. You rarely speak few words. You speak with few words. Ndipo chifukwa cha ichi, Mulungu akhale mbali yanu, Mulungu akudalitseni together with the children and again all other friends amene ali mbali ya malemu Saulos Klaus Chilima's wife, Mary's wife. Tiye tinene moona mtima, mayi wanga, mumayankhula okapena mukamalankhula simumalankhula zambiri, koma mumayankhula kuti justice must come out. Justice must be spoken in reality. Mulungu, olemekezeka Professor Mai Mary Chilima. I normally call you Professor. Whatever, whether people believed it or not, come Billy Banda strongly value and appreciate you. Kuti you are a woman of few words. Komanso, you believe in justice. Chifukwa chaichi, Mulungu wakumwamba akhale mbali yanu. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Pamene this commission of inquiry is ongoing, you may wish to have been so quiet. Ndakhala ndili chete. Ndakhala ndili chete. Sindimalankhula kwambiri kawiri kawiri. Koma pano ndangoona kuti mwina let me speak briefly, ndingolankhulako pang'ono malinga ndi mmene the way things are ongoing. Anthu ena akufuna kuti aoneke ngati kuti iwo ndanzeru, which is not correct, by defending their own interest. No, no. Olemekezeka mayi wanga Madam Professor Mary Chilima, Mulungu akhale mbali yanu together with the children and all trusted friends. Tiyeni tiyimirire tiyimire pachilungamo to defend defensively our constitution, komanso tiyeni tipange chilungamo kuteteza dziko la Malawi kwa onse amene amalikonda dziko, kwa onse amene akukhulupirira constitution, kuti tiyeni titeteze malamulo a dziko, constitution spirit ya dziko, the constitutional spirit ya dziko la Malawi. We genuinely require collective responsibility. We genuinely need to come together as one and defend the constitution, just like few other individuals, including someone which I've just quoted here. Achimwene, Mulungu akudalitseni ndi anthu ena. Mulungu apitilize kukugwirani dzanja chifukwa dziko lathu lisasochere, koma tiyeni dziko lipite chitsogolo. Mulungu akhale ndi Amalawi onse amene akulikonda dziko la Malawi. Tiyeni tigwiranani manja, titeteze dziko la Malawi. Tiyeni titenge dziko lipite chitsogolo. Ndiafunse Professor Arthur Peter Mutharika, Your Excellency, protect Her Excellency Madam Professor Mary Chilima, kuti justice must be justified. Justice must be justified. My name once again is Billy Banda. May God richly bless Professor Madam Mary Chilima and all her relations, including many people who believes in justice. My name once again is Billy Banda. Thank you very much. Good night to all people and all friends and relations. Wishing you a very restful and peaceful night. Thank you very much, comrades. Thank you very much.